Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Июниин 10, һарын литэ 14, мигмар. Сагаан нохой үдэр зургаа сагаан мэнгэтэй, модондо һуудалтай. Энэ үдэр үйлэ хэрэг эхилээд, саашань тэгшэлхэдэ, хатуу үйлэ үүсхэхэбэдэ зохистой. Агнуури хэхэдэ, сэрэгэй хэрэгтэ, тамирай ажалда, шэдэ тушаалда ороходо, шэнэ гэртэ зөөжэ ороходо һайн. Хубараг болоходо, түрэ наада наадахада, нюуса суглаа хэхэдэ, эм хэхэдэ, соёлой ажалда, наймаада муу. Үһэ абахада һайн, эд зөөри, адуу мал олон болохо, харгы замда гарахада һайн. Могой, морин, гахай, хулгана жэлтэй зондо һайн. Бишэн, тахяа жэлтэй зондо жэсээ гараг. Энхэ элүүр орон дэлхэй дээрэ һайн байгты, баяртай.